Sayang kapining ragan. Kayuwaktian nyan. Baat nyan karasa tangkah beli. Ngenehang paundukané ané lakar nibén. Malarapan daging peparumané Subali. Apang sida nyen tatas wanaya. Beli katitahang olih Ida Anaké Agung. Mangda apang prasida nyen beli nyujur jagat Nusa Penida. Tetueknyané tusing jadeng lén. Beli katitah magutin praratu minakadi Ratu Dalem Ni Senior. Beli Ngurah. Yén di amunika titah adat dalem. Yén dados pinunas titiang. Sampunang, sampunang lunga mrika ka Nusa Penida. Yén mangkin beli pacang lunga mrika. Ila ledah. Pas wau kalih rahina titiang ngiring anggan mriki cangkem alang iratu. Napi-napi panados titiang beli. Sampunang, sampunang beli. Nah, ai. Mula saja seken buka kéto nyen cara atur ai. Kéwala. Yén kakeneh ban beli. Pét pradéné beli. Tusing nyen lakar kema nyujur Nusa Penida. Langgah-langgahna nyen beli kapining Ida Anaké. Yén beli kema ka Nusa Penida, lakar magutin praratuné kalintang pradnyan, adiné sanget tresnain beli. Sinah beli lakar mapalasang kapining ragané. Beli Ngurah. Yén yukti beli tresna ring anggan titiang. Icén-icén titiang nyarengan beli lunga mrika ka mriki. Napi panados titiang niki? Ring para pepatihan ring pangiringan anggan. Icén-icén titiang nyarengan anggan. Beli nawang kéngkén kasujatiané keneh ayu. Ayu ning rasa yakin masing beli. Kéwala nyen ayu. Yén ayu nyen lakar bareng nyen kemu. Ring pasiatan ring Rananggada. Ayu né maraga istri beli sing sida nyen beli lakar. Mana melu kita tadi tiang ring anggan beli. Iya dia sun tiang ngemasin padem. Icén-icén titiang nyarengan pamargin beli mrika. Ayu, pangidih beli marep kapining ayu. Cutet ras titiang pesan pamargin beliné. Ras titiang ayuné lakar bekelang beli kema ka jagat Nusa Penida. Di palangan jani ada nyen sampun tekan aji makaning Kadi rasa budal tanpa pamit naké buka aji ditu di peparuman nyen. Apan ada runtuh pawecanan Ida Anaké Agung. Pang prasida nyen Ngurah ngaturang ayah pinaka piranti, pinaka angin kuangin ritatkala jagi nunas minakadi linggih Ida Dalem. Kéwala inget nyen aji kapining pajalan panglingsir Ngurah duk pidan. Dugas ajin Ngurah kautus kemu ka Jawa nyen cening. Ulian kadi rasa baat nyen ajin I Déwa né. Kadi rasa ninggal minakadi istrin. Kantun mobot nyen cening. Tan suka bakal mayuda. Awanan rumasa banding pamargin ida. Ngantos cening nyen sida wekas mijil mai ka jagaté. Sida nyén cening mabekal adan, né madan Ngurah Jelantik Bogor. Ulian mamokol nyén adi. Kéwala kéné nyén cening. Gegelaran i manusa sing ada lén. I déwa kautus ka jagat nusa sing ada lén nyén cening. Cening mélanin jagat Baliné. Apan i déwa tosan ksatria, dija nyén tongos déwa, yadiastun mati nyén i déwa di panjang. Sinah swarga bakal manggih i déwa. Nirot nirgawé nyén i déwa, terahang ksatria, sing bani bakal masiat, sing bani bakal nglarang kayunan. Ri tepengan tekane mangkin, rumasa nyén titiang. Napi sane sampun prasida kapangandikan olih I Aji. Piteket-piteket pawarah-warah. Titiang sane rumaga darmaning satria mahutama. Titiang gumanti pacang nuut satinut ring linggih Ida Anaké Agung, satinut taler ring pawecanan Aji. Kéwala pamidih Aji abesik nyén cening. Da pesan nyén i déwa nuutin sang ksatria, ia jani paminggir. Ritatkala kautus ka jagat nusa, nyapa kadi aku, ban marasa ada bala mirib prajurit kang ngiring dané. Mawinan pejah nyén cicok. Yén i déwa nglarang né madan Darma Yuda sing ada lén cening. Majalan ka nusa. Madarsana nyén bena, ngadap kasor nyén bena. Bang tawang i déwa. Apan mawit Ida Dalem Nusa, mawinan Ida Sang Hyang Pramotita, Sang Hyang Pramakawi, yén nganutin, yén yadnya anggon cening larang, sida nyén cening bakal nglarang Nusa. Inggih, Aji. Saluiring piteket lan pawarah-warah Aji. Gumanti sasidan-sidan titiang pacang mituutin. Gumanti sasidan-sidan titiang pacang nglaksanayang. Dumugi malarapan panjenengan sane sampun prasida kapincang olih Ida Anaké Agung. Prasida taler gumanti makutin praratu malarapan sangkaning. Kéto masih cening ayu sangkaning. Yadiastun rumasa nyén kakeneh ban Aji. Mara nyén i déwa nyalaran i madan tresna asih kapining Ngurah. Kéwala, gegelaran sang alaki rabi sing ada lén. Yén suba belin i déwané pejah di ranang gandum, sangkaning cening masatria nyén cening patuh cari sepit. Duun nyén cening padaduanan, yén suba nyén cening nyalané madan tresna asih, to né utama cening. Pangersané mangkin boya titiang. Yén dados pinunas titiang, bagian-bagian titiang pacang nyarengan beli Ngurah mari ka manusa punika. Mangda becik, sareng-sareng kaon, sareng-sareng aji. Icén titiang nyarengan. Icén titiang nyarengan. Depang nyén nyadi Titiang pajalan di déwa nita. Dumadak madik sangkaning pasuécan Widi, sida nemu bagian lancening kata mampang sing kejangkau. Yén lamun tubuat piteket I Aji, rasa jengah héran nyén keneh beliné. Aji suba kalugrain nyarengin beli lakar pemuli. Suksma titiang beli. Yén sampun nika sané mangkin sadurung beli punika, ngiring-ngiring sami masih ngiring sami pulang. Pang wénten pésta dini di jagat Nusa. Nah, jani bena bakal mapangarah ka guru désa. Sanang pesan. Sampun, Ngurah Lanting Bogor. Mamiletin ngayah. Sampai ngalih. Apan jeneng suwada dini di jagat Nusa tangkil kabeh. Ini ada yang jatuh ke sama kamu. Banyak Paman Atos. Yén iya. Ini takut gue, sami sudah takut, main mati gue, dan niki wantah. Daning Ngurah Lanting, keponakan yang paling sami memarahkan diriku. Wantah patut madaging kadi atur rakriana Patih Tunggal. Titiang nénten ja wénten tios wantah I Gusti Jelantik Bogor. Titiang mawit saking Puri Swecapura déwék titiang. Sing suud Praratu Sri Swecapura lakar ngutus para pamupati makarya. Tulang mangapé ditu di Swecapura kal penyusa punika. Lah. Inggih titiang Palungguh Ratu. Ben kéné nyén cingak gelah nyén. Semitan gelah itu pengen. Inggih Ratu. Mapan uling jos lan segara. Tulia nyén Ngurah. Yéning parindikané punika wantah madaging patut pisan. Napi malih titiang rauh titiang puniki nyantos iriki ring jagat Nusa, nunggangin né mawastu janggolan, toyané sing luwung nyén toyan. Pancut ageng ring tengahing segara nyén Palungguh Ratu Dalem. Nika mawinan kleson rasa nénten becik nyén antuk titiang makasami puniki déwék titiang. Asamayang pisan titiang Palungguh Ratu. Mapan kéto ya. Masemita ya tangkil mai ka bumi Nusa Penida. Sinah, sinah nyén ya kasar. Jadi kéto, Pak. Inggih, inggih, iya. Sayagang upaboga pariboga. Pinaka panyemramanya. Tampi wagung teka. Inggih punika Cokor Déwa. Ngiring, titiang wantah sairing ring pangandikan Palungguh Ratu. Terus, terus, asik. Dadi buka kéné solah. Titiang sampun ingat banyak. Cara sangsaya iya. Wih, tiang ngunah jelas. Dadi kéto yén mara ngiringang gelah. Gelah sahasa ngrayunan. Ngrah cara anak mapangenan. Sadurungnyané titiang nunas pangampura ping banget, Palungguh. Antuk kawéntenan titiang, saking ngawitin titiang nangkil ing dunia, nyantos ring galah kadi mangkin. Mangda sauningin olih Palungguh Ratu. Wéntennyané titiang nyantos iriki nangkil ring ajeng Palungguh Ratu Dalem. Wantah titiang katitah olih Ida Anaké Agung sané wénten irika ring Swécapura. Titiang pinaka duta, tetujon titiang, tetuek titiang pedek tangkil ring Palungguh Ratu. Nénten ja wénten titiang. Wantah gumanti pacang magutin Palungguh Cokor I Déwa. Menawi sampun pikirannya, pangrauh Ngurah Jelantik, gumanti pacang magutin Cokor I Déwa kan sapunika. Ngurah. Inggih, titiang Paman. Nang adéng-adéng nang bener makeneh. Ngurah dadi apa? Titiang wantah dadi dados pengabdi saja satria utama. Saya waktu. Lalu inget, ah. Yén mai lantas ngurah ka Nusa Penida, dot bakal matanding wira, kapin Ida Anaké Agung, sat semaka, iba lakar ngejotang bangkén iba mai bang iba nawang. Inggih, Palungguh. Antuk kawisésan dadi. Paman Rakryan Patih Tembawa. Yén parindikan kawibawan, kapradnyan, kaluihan ring sajeroning pasiatan ring rananggana. Sayuwakti titiang sampun tatas, sampun prasida kaloktah. Dalem Nusa kalintang mawibawa, kalintang pradnyan ring sajeroning. Bapak juga. Sakéwanten. Memutus napi? Pemutus Cokor Déwa pamekas sané mangkin. Wani wénten durat maka, dot gumanti pacang magutin inggih Cokor Déwa, tulus, tulus. Ngurah. Titiang Palungguh Ratu Dalem. Baru masa nyén Ngurah andel. Ngendon ka jagat Nusa Penida. Kal matanding jurig kelawan gelah. Nah, gelah misalnya. Inggih, mamitang lugra matur sisip titiang Palungguh Ratu Dalem. Boya ja titiang sangkaning rumasa ring pradnyan napi malih ring sajeroning rananggana. Wantah wéntennyané puniki titiang rauh riki nénten ja tios ngamargiang sané mawasta darmaning ksatria mahutama nika né anggén titiang gamel titiang ring sajeroning kauripan titiang ring jagaté puniki, Palungguh Ratu. Padasana. Inggih. Sing nyén Ngurah miragi orti. Iya. I Gusti Paminggir. Utusan uling Swécapura sing sida nyén magutin benar. Jani, ada Dalem Paminggir, kasungsung di jagat Klungkung. Tuh, pinaka bukti, pang tawang bener. Yéning parindikané sapunika, sampun yén prasida katatas antuk titiang. Indik pademnyané kasatriya sané wénten ring Swécapura, sangkaning mapikayun, mamanah gumanti pacang magutin Palungguh Ratu. Makasih, Ngurah. Mena mangidih welas kapin niku. Inggih. Yén mula saja iba teka mai ka Nusa, dot matandang wirang lautan. Inggih. Gusti Betara sing bakal sida kapademang. Ring rahinané mangkin, titiang nglungsur geng rena sinampura. Boya ja titiang sangkaning lautan. Manah titiangé gumanti pacang laksana ring palungguh. Manying Sang Hyang Ida Sakti. Kéngkén, rasa ira pati bala. Joh-joh gumi, selat segara cai, dot ngejotang bangkén cai né mai ka jagat Nusa. Da nyén Ngurah mari sesel kapining padéwék, Pak. Doning né madan Darma Yuda. Waduh, pisan, waduh. Melah dawang sing ati kalah bener. Pamekas. Waluya Ngurah ngejotang bangké di gumi Nusa. Lagi pisan, waduh. Ngapa-apa ngendon mai ka jagat Nusa, begitu. Beli Ngurah. Sampunang, sampunang beli sumun. Titiang pacang rauh ngiringang anak beli. Wénten napi dados? Mangdané beli pawikan. Wénten nang jagat ini, waduh. Duké riin titiang masiram irika ring Tukad Kuta. Titiang neniang puniki cucuk kondén. Ping tiga, ping pat sampun entungang titiang. Sakémaon malih mawali, mawali ngurah titiang. Jantos-jantos tiang beli Ngurah. Beli Ngurah, matangi Beli Ngurah. Niki-niki titiang sampun makta. Cucuk kondén sané ngiang titiang irika ring Tukad Kuta, Beli Ngurah. Beli Ngurah, niki-niki cucuk kondén punika. Ngiring sané mangkin, niki sané pacang prasida nembasin Ida. Néné mati sida. Yukti pisan. Indayang Cokor I Déwa Muyang. Mangkin dalam mati. Mati sami dalam. Sumarena pusaka. Titiang mapamit. Becik-becik Beli Ngurah. Alon-alon. Titiang mapamit, Beli Ngurah. Ngurah. Rasa nyén masawang di langité. Pamargin gelah lakar budal ka Sunyaloka. Pamekas tondén yén Ngurah nibakang pusakané. Ada nyan pabesen gelah kawenang lakar. Misadia nyan Ngurah. Rupa pira gelah pradé gelah. Laksanayang pangabénan mangalidia mungkur. Pang labda karya nyan pamodal gelah. Inggih, di kaping dua. Doning gelah tusing gelah pratisentana di jagat punika. Misadia nyan Ngurah lakar ka Darma Putra. Nglanturang yasa kerti di gumi Nusa pamekas jani. Majeng Ida Betara Ratu Gedé Nusa muah-muah dalem putut. Inggih, Ratu Dalem. Né kaping telu, sahananing apa nyen duén gelah dini di Nusa Penida. Sukserahang gelah kapining ragan. Inggih, Ratu Dalem Gusti. Yén di pradéné ring rahinané mangkin, boya ja titiang nyaratang arta brana, mas, mirah, miwah sané tiosan. Boya ja punika sané saratang titiang, nyantos titiang rauh tangkil iriki ring jagat Nusa. Kena nyén ban gelah nata aji, polih jani ngorah maji kapining gelah. Inggih, yén kadi asapunika panugrahan Ratu utawi Aji, ada nyén bala samar. Bala samar duén aji, sukserahang aji kapining ngurah, pang ada nyén ngiringang ngurah nglaksanayang yuda di kapungkur. Ngurah.